Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Inebgi-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is. Ɣas akken yedda ciṭuḥ di leɛmer, meɛna tessawel-as-d teqbaylit, yerza-d ar ɣur-neɣ s lferḥ. Inebgi-nneɣ n wass-agi d Ccix Ɛmer. Yusa-d si temnaḍt n Yiɣil Ɛli. Yefka-yas Rebbi awal aẓidan d wawal lɛali n teqbaylit iḥedded deg yimi-s. Azul fell-ak a Ccix Ɛmer. Azul fell-awen, aql-i nekkini d Ccix Ɛmer, si tɣiwant Tasaḍeǧǧin, la daïra n Yiɣil Ɛli, taddart n Lḥendis i ilulen le 25 février 1950, taddart n Lḥendis. Nekkini d yiwen wemdan anida ɣriɣ di tmeɛmert, ssinna imi d-ffɣeɣ di tmeɛmert, qeddceɣ cwiya ɣef wayen yeɛnan idles n tmaziɣt. Tanemmirt-ik. Seg ubrid n zzawiya neɣ si zzawiya tuɣaleḍ-d ɣer yidles-agi amaziɣ, amek i d-tiwiḍ akk amecwar-ik deg iseggasen-agi? D acu i yi-yeǧǧan uɣaleɣ-d ar umezruy neɣ ar tmaziɣt, ar yidles amaziɣ, d acu i yi-iɛawnen? D ameṭṭaf wis sin n ṛṛadyu taɣelnawt, nekkini d yiwen umseblid gar yimsebliden n zik yeṭṭafaren ṛṛadyu taɣelnawt. Tanemmirt. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ṛṛadyu-agi taɣelnawt neɣ ṛṛadyu tis snat n teqbaylit tṛebba-d deg-k akka leḥmala n teqbaylit? D nettat i yi-yefkan adɣes i wakken ara ḥemmleɣ taqbaylit, ara iliɣ d amaziɣ, i wakken ara ssineɣ d acu i d lmeɛna n tmaziɣt, d acu i d tamaziɣt, d acu i d amezruy i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Tanemmirt-ik. Anwa ahat wigi n ṛṛadyu neɣ widak d-yettprizuntin neɣ d-yettqeddimen akka deg la chaîne 2-agi neɣ di ṛṛadyu tis snat i tḥemmleḍ ad sen-tesleḍ? Nezmer ad d-nader, uqbel akkit ayagi-nni, nezmer ad d-nini amek i d-teffeɣ ṛṛadyu tis snat. Ṛṛadyu tis snat teffeɣ-d s lxalat, uraren-nni lxalat, anida nnejmaɛent-d, tella yiwet di lweqt-nni, Madame Lafage, dinna deg Uqbu i tettili, d tafremlit, sinna imi truḥ ar dinna ar Lezzayer, d nettat i d-yeslalen amaṭṭaf wis sin n ṛṛadyu taɣelnawt, anida i d-teɣra i Lalla Lǧida, teɣra-d i Lalla Yasmina, teɣra-d i Crifa, teɣra-d i Lǧida tameqqrant. Xeddment urar lxalat, imaren ulac deg ṛṛadyu, ulac, ur tesɛi d acu i yellan deg ṛṛadyu. Sinna ikcem-d Ccix Nurdin, wihen, wihen, imaren d ayen i yi-ǧǧan nekkini di lweqt-nni, imi ikumaṣi ṛṛadyu taɣelnawt deg lweqt-nni tis snat, deg leɛmer-iw 14 n sna. Tabrat i yura tikkelt tamenzut akkit ar umaṭṭaf wis sin ɛam 65. Uriɣ-tt i weltma-tneɣ tin umi qqaren Zahya Xerfellah, Zahya Xerfellah, tin umi tsemma i yiman-is dinna di ṛṛadyu Fatiḥa, ar tuɣac di lxaṭer leḥbab. Tabrat i yura tikkelt tamenzut akkit ar umaṭṭaf wis sin. Tanemmirt-ik. Daɣen, am akken neẓra, inzan-agi neɣ les proverbes-agi, lemtul, llan mliḥ deg wallaɣ-ik, aṭas i d-tḥewceḍ ar at zik-nni, am akken aṭas ahat i d-tesnulfaḍ ula d keččini. D acu-t wawal ara d-tawiḍ ɣef ccɣel-agi? Nekkini daɣen, akka d-tenniḍ, tezwar deg wawal, nekkini d yiwen umdan i ḥemmlen, ḥemmleɣ ad qeddceɣ mliḥ ɣef yinzan-agi yellan, akka d-tenniḍ, i d-squcreɣ sya u sya, wwiɣ-ten-id ar imezwura-nneɣ iqdimen, llan igad i d-xemmeɣ deg wallaɣ-iw, d nekk i ten-id-ixedmen, sɣur Rebbi lɛalamin, d lmuhiba sɣur Rebbi lɛalamin. Tanemmirt. Ihi, ma ulac uɣilif, ad aɣ-d-tawiḍ akka kra n yinzan, ama widak d-ǧǧan at zik-nni, neɣ widak txedmeḍ keččini. D acu uqbel n wayagi, ay adra asmi meẓẓiyeḍ, tenniḍ-d akka tḥemmleḍ ad tesleḍ akka i umaṭṭaf n ṛṛadyu tis snat. I yemɣaren tḥemmleḍ akka mi meẓẓiyeḍ ad teqqimeḍ akka ar yemɣaren ad d-tgemreḍ ɣur-sen akka tamusni? Nekkini deg wasmi ssneɣ leṣlaḥ-iw, sɛiɣ 15 n sna, 14 n sna di leɛmer-iw, ḥemmleɣ ad qqimeɣ mliḥ ar yemɣaren, rezzuɣ ar yemɣaren, ḥemmleɣ mliḥ imɣaren, U imɣaren-nni fkan-iyi isem n Ccix Ɛmer-agi, deg mi sɛiɣ 8 snin deg leɛmer-iw. Uqbel ad ruḥeɣ ar ṛṛadyu, uqbel ad ruḥeɣ ar tmeɛmert, i yi-ɣɣaren Ccix Ɛmer, axaṭer ẓran-iyi tranquille, ttlusuɣ akken deg lweqt-nni teẓẓay yemma tabernust, ttlusuɣ-tt, ini ɛelleɣ taqelmunt-nni, ad as-iniɣ nekk d ccix. D amɣar amecṭuḥ. Allah ibarek. Ṣafi si temẓi-k tḥemmleḍ abrid-agi akk, d ttrebga, d leqraya, d tamusni, d tamusni. Rebban-iyi-d imeqqranen, ttedduɣ d imeqqranen, smuzguteɣ i yimeqqranen. Meqqreḍ deg wasmi meẓẓiyeḍ. Meqqreɣ deg wasmi meẓẓiyeɣ, yessemɣer-iyi Rebbi lmexxu deg wasmi meẓẓiyeɣ, ḥemmleɣ ad qqimeɣ tajmaɛt mliḥ. Tajmaɛt, tanemmirt, Allah ibarek. Ihi, ma ulac uɣilif, ad aɣ-d-tawiḍ akka inzan, ama d widak d-tgemreḍ ɣer yimeqqranen, neɣ d widak tesnulfaḍ keččini? Ihi, ma akka d-tenniḍ srid, ad nɛeddi ar yinzan i d-xedmeɣ nekkini deg wallaɣ-iw. Ad nɛeddi ar yinzan imezwura i d-xedmeɣ, ayen i d-xedmeɣ f tmeṭṭut. Qqareɣ-as, tameṭṭut ittgen leqrar, taxxamt-is d lmeḍyar, ɣas ulamma tuɣ aɛeṭṭar. Ad s-d-nales i tikkelt tis snat. Tameṭṭut ittgen leqrar, taxxamt-is d lmeḍyar, ɣas ulamma tuɣ aɛeṭṭar. Ma ulac uɣilif, ad k-gezmeɣ awal-ik s tammant dagi. Naɛam. D acu d lmeɛna-s, lehdur-agi? Dagini, lmeɛna, xaṭer llant tlawin, llant lxalat, llant tlawin, llant lxalat, ur ɛdilent ara, axaṭer ma nenna-d llant tlawin, tilawin tigad yettlawin. D tidet akka, tilawin tigad yettlawin. Yettlawin. Yeɛfu Rebbi. Axaṭer zik tameṭṭut ilaq ad tlawi. Ilaq. Ilaq ad tlawi mliḥ mliḥ. Acuɣer tameṭṭut ara tlawi? Asmi ara truḥ ar uxxam n urgaz-is, ad tebdel imawlan, axaṭer ad teǧǧ imawlan-is, wala taf dinna deg uxxam n urgaz-is, ad taf tanuṭ-is, ad taf tamɣart-is, ad taf talwest-is, ad taf tamɣart-is, mačči d yiwet, ad tt-id-ɛassen, ilaq ad tt-ɛassen, ad ẓren d acu, amek i txeddem, d acu i d lecɣal-is, yettusemma tebdel axxam nniḍen, ilaq ad tebges. Ilaq ad tebges i wakken ara tili d tameṭṭut. D tameṭṭut, d tidet. I wakken ara tili d tameṭṭut akken i tlaq lḥal. Da wwiɣ-d inzi-agi f tlawin. Lmeḍyar, d acu lmeɛna-is, lmeḍyar? Lmeḍyar d lḥaǧa lɛali. Lḥaǧa yellan lɛali-tt mliḥ mliḥ. Ad s-d-ɛiwdeḍ, ma ulac uɣilif, inzi-agi. Yerbeḥ, ad s-d-nɛiwed. Qqareɣ-as tameṭṭut ittgen leqrar, taxxamt-is d lmeḍyar, ɣas ulamma tuɣ aɛeṭṭar, axaṭer tameṭṭut ma yella tetteg leqrar i leḥwayeǧ-is, tetteg leqrar i kulci texxamt-is, ad d-tas texxamt-is d lɛali-tt, ɣas d aẓawali i tuɣ, maɛlic, mi taxxamt-is telha. D lmeḍyar. Tanemmirt-ik, ad k-yeɛfu Rebbi. Tameṭṭut igan leqrar, taxxamt-is d lmeḍyar, ɣas ma tuɣ aɛeṭṭar. Atan lemdeɣ-d ɣur-k inzi s wazal-is, yerna nekni aseggas-agi nxeddem inzan akka deg uɣerbaz di lakul, nesselmad i warrac inzan, atan d inzi s wazal-is. Ad d-ternuḍ inzi nniḍen, a Ccix Ɛmer? Ad d-rnuɣ inzi nniḍen daymen ɣef tmeṭṭut. Nniɣ-as tameṭṭut yennan ha, teggul ur d-tenni ala, imi d yerbeḥ yella. Ad d-nɛiwed i tikkelt nniḍen. Tameṭṭut yennan ha, teggul ur d-tenni ala, imi d yerbeḥ yella. Ad k-yeɛfu Rebbi, maɛlic, ad ɣ-t-id-tesfehmeḍ wagi daɣen? Tameṭṭut yeɛni yettaggaden f ccerf-is, yettaggaden f yiman-is, yettaɣen awal i uxxam-is, yettaɣen awal i yemɣaren-is, i temɣarin, i temɣart-is, i lǧiran-is, jamais ad d-tini ala, ḥaca ayen lɛali ara tesserɣ qemmuc-is. Ɣas ur tezmir ara, ur d-teqqar ara. Ɣas ur tezmir ara, ma lhedra-nni n wallaɣ ur tt-tessin ara. Daymen teqqar yerbeḥ, yerbeḥ, yerna daymen tḥemmel lɣaci, ḥemmlen-tt lɣaci. Tanemmirt, ad k-yeɛfu Rebbi. D acu n yinzi nniḍen daɣen i ɣ-d-teswejdeḍ? Nɛawed daɣen, baqi mazal ad nkemmel inzan i gad xedmeɣ nekkini. Qqareɣ-as tameṭṭut yettlazamen, tinna d lkenz ɣlayen. Tameṭṭut yettlazamen, tinna d lkenz ɣlayen. Ay tsemḥeḍ, d acu lmeɛna-is yettlazamen? Tameṭṭut yettqadaren. Tameṭṭut iḥemmlen ad tqader imdanen akkit, Tinna d lkenz ɣlayen, tɛedda sennig lkenz, win i tt-id-yuddren, am wakken tella flanta, ad tt-irḥem Rebbi, texdem akka, flanta tettqadar lɣaci, flanta tḥemmel lɣaci, flanta txeddem lxir, flanta tqeddec, flanta. Tagi d tameṭṭut taqbaylit, amer terbiḥ. Tagi d tameṭṭut taqbaylit. Taqbaylit. Tanemmirt, ur ẓriɣ ara daɣen ma teswejdeḍ-aɣ-d akka inzan nniḍen, ama d agla-k, neɣ ahat n yimenza-nneɣ, ma yella. Ihi, srid, akken qqaren akken ad nɛeddi tura ar wergaz, imi d-nemmeslay ɣef tmeṭṭut, yewwi-d ad nesbeɛ wergaz akka, i tt-nesbeɛ. Qqareɣ-as, argaz i d-irebba lkanun, d win i tent-iferrun. Anɛam. Ad d-nɛiwed tikkelt nniḍen. Argaz i d-irebba lkanun, d win i tent-iferrun. Ad k-yeɛfu Rebbi, wagi daɣen d agla-k? Anɛam, ih. Yettma argaz i d-irebba lkanun, akken fehmeɣ nekkini, win d-irebba lḥif, yeqqim-d akka ar tmucuha, yeqqim-d akka, akka? Argaz i d-irebba lkanun. Lkanun-agi, zik, d yiwen uɣerbaz ameqqran. Acuɣer d aɣerbaz ameqqran? Zik, nekkni irebba-yaɣ-d lkanun. D lkanun i ɣ-d-irebban. Lejdud-nneɣ d lkanun i ten-id-irebban. Imawlan-nneɣ d lkanun i ten-id-irebban. Ar lkanun i nettemcawar. Imawlan-nneɣ ar lkanun i ttemcawaren. Ama d dderya, ama d ayennat, nekkni nlul-d, asmi d-nlul, irebba-yaɣ-d lkanun s tmucuha n tjeddatin-nneɣ d tyemmatin, u yemmat-nneɣ daɣen tiyemmatin-nneɣ rebbant-aɣ-d ar lkanun s hemma lakked diddi. Akka, hemma d ha d diddi. Hemma, ha d diddi, s wayagi i d-netturebba nekkni ar lkanun. D wagi i d-yerran d Ccix Ɛmer ɣef 8 snin, yak? Anɛam, ih. D wagi, d ayen i yi-yeǧǧan wwiɣ-d inzan-agi, qqareɣ-as argaz i d-irebba lkanun, d win i tent-iferrun. Anɛam, ad nɛeddi ar yinzi wis sin, f ayen ɛnan irgazen. Qqareɣ-as, argaz, argaz. Anef-as ma iɛeṭṭel, maɛlic. Ad t-id-mmektiɣ. Argaz i d-irebba lkanun di tejmaɛt ur yettarra aqelmun. Ad d-nɛiwed i tikkelt nniḍen. Argaz i d-irebba lkanun di tejmaɛt ur yettarra aqelmun. D acu lmeɛna-is, a Ccix Ɛmer? Wagi wwiɣ-t-id f argaz i d-irebba lkanun daymen. Asmi ara d-yeffeɣ ɣer tejmaɛt, ur yettsetḥi wara, ur yettarra wara aqelmun. Ur yesdaray ara udem-is. Ur yesdaray ara udem-is f lɣaci, axaṭer yeẓra d acu i d-yenna, ara d-yini, u yeẓra d acu i ixeddem, u ssnen-t lɣaci d acu-t. Anɛam, ih, akka. Tesɛiḍ akka inzan nniḍen ɣef yergazen neɣ ɣef ddunit irkulli, neɣ? Anɛam, ih. Ad nkemmel inzi wis tlata ɣef wayen yeɛnan irgazen. Ɣef yergazen. Qqareɣ-as, argaz i d-irebba lkanun, ar deffir ur yettarra aḍar. Argaz i d-irebba lkanun, ar deffir ur yettarra aḍar. Ad k-yeɛfu Rebbi, ma yella yeqsed ad yexdem taɣawsa, ur yettuɣal ara tin deffir. Jamais ad yuɣal ar deffir, neɣ ma yefka-yam awal, neɣ ma yenna-d lhedra di tejmaɛit, neɣ ma yenna-d lhedra deg unejmuɛ, neɣ ma yenna-d lhedra anida ilaq ad tt-id-yini, jamais ad yuɣal ar deffir. Yenna-d lhedra-nni, teffeɣ-d am wakken i d-teffeɣ terṣast deg temxelt, axaṭer awal ma yeffeɣ-d deg uqemmuc, ccɣel terṣast ma yella teffeɣ-d deg temxelt ur tettuɣal ara. D tidet, akka i k-yeɛfu Rebbi, qqaren at zik argaz d awal mačči d aserwal, mačči kra n win yelsan aserwal d argaz yettwaṭṭaf deg wawal-is, ad s-yecban ass-a, ula d lxalat ttlusunt irkel iserwula. Ccix Ɛmer, uqbel ad nkemmel kan akka deg yinzan, atan Allah ibarek, nniɣ-d 71 n yiseggasen, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-ik, ncallah, ncallah ad tidireḍ am tzemmurt, tazmert n tzemmurt i k-nessaram. Ay adra, tettwaliḍ belli tbeddel tudert ama deg yergazen d lxalat, ayen d-tɛaceḍ zik d wayen tettwaliḍ ass-agi deg iberdan, neɣ xaṭi? Zemreɣ ad d-iniɣ tbeddel mliḥ, tbeddel mliḥ, Allah ɣaleb, tbeddel mliḥ. D acu kan, awah a Rebbi, ilaq nekkni s imawlan ad nṛebbi dderya-nneɣ akken i ɣ-d-ṛebban imawlan-nneɣ. Axaṭer ṛebban-aɣ-d imawlan-nneɣ s leḥdaqa, s nnif, d lḥerma, d leqder. Ilaq nekkni dderya-agi-nneɣ ad tt-id-nṛebbi akken i ɣ-d-rebban lejdud-nneɣ, imawlan-nneɣ, i wakken ur nettsetḥi ara s yes-sen, axaṭer nekkni dderya-agi-nneɣ tura atan ccɣel uxalaf amecṭuḥ. Akken i kem-iɛǧeb ad terreḍ dderya-inem, tebɣiḍ ad tt-id-trebbiḍ f ubrid lɛali, ad tt-id-trebbiḍ f ubrid lɛali, ma yella teǧǧiḍ, ur tt-id-trebbaḍ ara, neɣ ur s-tneddheḍ ara, neɣ ur tɛeddaḍ ara, lebɛid ad yuɣal akken nniḍen. D ayen i yessexlaḍen timetti, i yessexraben timetti, i yessexraben lmujtamaɛ-nneɣ. Akka d tidet, ad k-yeɛfu Rebbi. Ad d-nuɣal ar yinzan, a Ccix Ɛmar, neɣ ahat ma tesɛiḍ akka timucuha ɣef zik-nni, neɣ yennayer, qrib d aseggas-agi amaynut n Yimaziɣen, 2971, ad ɣ-d-thedreḍ amek sfuggulen zik-nni yennayer. Uqbel kan ad d-ɛeddiɣ amek sfuggulen yennayer, atan yennayer ɣef tewwura. Ad nɛeddi ad kemmleɣ kra n yinzan akken, ma ulac aɣilif, axaṭer wigi wwiɣ-ten-id f yiles. Yiles. Argaz yettwaṭṭaf deg yiles. Anɛam, ih, wwiɣ-ten-id ɣef yiles n bnadem. Qqaren-as: "Ttxil-k ay iles-iw, ḥader idis-iw." Ad d-nɛawed tikkelt nniḍen. "Ttxil-k ay iles-iw, ḥader idis-iw." Ma ulac aɣilif ad ɣ-d-tesfehmeḍ d acu d lmeɛna-s? Yeɛni iles yuɛer. Iles yellan deg leḥṣin yuɣal yettɣadar ar berra, ixeddem akken i s-yeɛǧeb. Ixeddem tixettarin. Ixeddem tixettarin. Qqareɣ-as: "Ttxil-k ay iles-iw, ḥader idis-iw", axaṭer ugadeɣ iles-iw ad iɛal. Ma yella ɛaleɣ s yiles-iw, ugadeɣ yawm lqiyama, akken qqaren akken, idis-iw, ilaq ad ḥadreɣ idis-iw, s wacu ad ḥadreɣ? Ad ḥadreɣ s yiles-iw. Ma yella ur reggmeɣ ara leɛbad, ur ttawiɣ ara ttarraɣ deg leɛbad, ur ɛeddleɣ ara deg leɛbad, ur kkateɣ ara deg lɛibad, iḥsab i Rebbi idis-iw ad yessertiḥ yawm lqiyama. Akka, ad k-yeɛfu Rebbi. D acu-t yinzi nniḍen daɣen i d-tewwiḍ? Ad d-ɛiwdeɣ daɣen, ad d-rnuɣ inzi wis sin ɣef yiles daymen. Qqareɣ-as: "Menyaf teɣzi n lmerḍ-iw wala teɣzi n yiles-iw." Ad s-d-nales tikkelt nniḍen, qqareɣ-as: "Menyaf teɣzi n lmerḍ-iw wala teɣzi n yiles-iw." Akka, ad k-yeɛfu Rebbi, menyaf teɣzi n lmerḍ-iw wala teɣzi. Menyaf ad helkeɣ, ad qqimeɣ deg terkent, ad sɛeddiɣ ayen yekteb Rebbi lɛalamin, wala ad yiɣzif, wala ad yiɣzif yiles-iw, ad kkateɣ deg medden. Teɣzi n lmerḍ-iw tuma-yi kan nekkini. Umi teɣzi deg yiles-iw lebɛid, tuma akk lɛibad. Helkeɣ akk lɛibad. Ad helkeɣ iman-iw ay axir wala ad helkeɣ lɛibad. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ass yecban ass-a d iles akk i d-yettawin lemḍerra gar yemdanen, d netta i yesneɣnayen ulawen, d netta i iḥuzzen timetti. Ay adra tesɛiḍ akka inzi nniḍen ɣef yiles neɣ ɣef wayen nniḍen, ɣas ɣef wayen nniḍen? Qqareɣ-as, win yesɛan iles, medden akk ines, wagi imussnawen, d at zik, d aqdim, qqaren-as win yesɛan iles, medden akk ines. Akka, ad k-yeɛfu Rebbi, qqaren daɣen iles aẓidan iteṭṭeḍ tasedda. Iles aẓidan iteṭṭeḍ tasedda. Tasedda, ad k-yeɛfu Rebbi, a Ccix Ɛmar. Deg taggara, ad d-teḥkuḍ akka ɣef yennayer, amek i sfugulen at zik yennayer, ay adra ibeddel ass-agi neɣ xaṭi? Ihi, aql-aɣ ɣef tewwura n yennayer. Ihi nekkni ass-agi nusa-d, ad nerza-d ar ɣur-wen ar dagini, i wakken ad d-nefk cwiya umezruy lqayen f ayen yeɛnan yennayer. Nenna-d nekkni, yennayer-agi ad t-id-nawi s umezruy lqayen. D acu n awal n umezruy-agi? D acu lmeɛna n wawal n umezruy-agi? D ayen iɛeddan. Iḍ izeryen, d ayen iɛeddan. Nekkni, ad nehder f yennayer-agi, amek i sfugulen imezwura-nneɣ zik. Sfugulen-t s lxir, lakked nniya, lakked tirrugza. Amek s lxir, lakked nniya, lakked tirrugza? Zik nekkni nesfugul yennayer-nneɣ, axaṭer d winna i d imensi n useggas, d winna i d tiggura n useggas, d winna i d tiggura n tfellaḥt, mebla ma nruḥ ar wayen nniḍen daɣen. Amek i nesfugul yennayer-nneɣ nekkni? Nesfugul-it s sebɛa isufar. Axaṭer nesfugul yennayer-nneɣ s sebɛa isufar, mtara Netta ara d-yaweḍ lweqt n sebɛa isufar-agi, u ad d-nefk azal-nsen, acuɣer i xeddmen sebɛa isufar-agi deg yennayer. Ihi nekkni yennayer-agi-nneɣ, nekkni nesfugul-it ilmend n leɛwayed-nneɣ, ilmend n tewwura n useggas, ilmend n umenzu n useggas n tfellaḥt, axaṭer ddunit tebna ɣef tfellaḥt. Nekkni d ayen i ɣ-yeǧǧan nesfugul yennayer-agi-nneɣ s tfellaḥt, axaṭer tebna ddunit ɣef tfellaḥt. Wa nɛeddi ar umezruy, llan igad i d-yeqqaren belli Cacnaq dinna i yeɣleb tagelda n wis 21 n lfaraɛina deg Maṣer. Ad nkemmel lehdur-nneɣ daymen f yennayer, nekkni leǧwayeh n At Ɛebbas akk i ṭṭerḍa alma d Illulen, ṭṭerḍa alma d At Ɛidel, nesfugul-it s seksu, axaṭer seksu d win i d sselṭan n lmaklat akkit sɣur Leqbayel. D tidet akka, netta i d sselṭan. Txeddmem akka sebɛa isufar a Ccix Ɛmer? Anɛam, ih, tura ad d-nuɣal alma sebɛa isufar-nni. Netta i d-nenna, nenna-d nekkni nesfugul-it yennayer-nneɣ s seksu d uyaziḍ, axaṭer nekkni nettaɣ-d iyuzaḍ, nettṛebbi iyuzaḍ, tameṭṭut-nneɣ, tayemmat-nneɣ neɣ tajidat-nneɣ, asmi ara tger i tyaziḍt, tettɛellim ayaziḍ-nni, teqqar-as wagi d ayaziḍ n yennayer. Ad d-yaweḍ lawan-nni, ass-nni ara nesfugel, ass ara yekcem useggas ajdid n Imaziɣen, ini nesfugel-it s yennayer, yerna nekkini cfiɣ-d, yella yiwen kra n yiwen lweqt ḥekkun-d belli ttawin-d iyuzaḍ uqbel ad ten-zlun, ini ttextirin-d iyuzaḍ-nni yuɛren akken, ini smerkin-ten bac ad nnaɣen, ad migzan deg way gar-asen, comme quoi akken i yeɣleb Cacnaq Iferɛunen, i yeɣleb wagi d ayaziḍ n Ferɛun, wagi d ayaziḍ n Cacnaq. Ini ferḥen akken, ini zlun-t, ini ččen imensi lwaḥid, ini ɛerḍen-d imeɣban, ini ɛerḍen-d tiwelliyin-nsen, ini ɛerḍen-d igad i sen-yefka lḥal, d akka. Akka, yeɛfu Rebbi. Qqaren-d daɣen yennayer yettawi-d lxir yid-s, yak, yettawi-d ula d adfel akkagi aseggas iɛeddan, yewwi-d ideflawen, yewwi-d. Ulac ass n umenzu n yennayer ur d-yeɣli wara d udfel. Ɣas ur d-yeɣli wara udfel dagi, ad t-nẓer mebɛid ar idurar nniḍen. Tidet, akka yeglu-d lxir yid-s. Deg yiḍ-nni kan ad d-yeɣli udfel. Akka, atan ussan-agi kan yennayer, atan tuɣal-d tasmuḍi, yuɣal-d udfel, tuɣal-d lgerra neɣ lehwa. Ad nuɣal daymen ar yennayer, nekkni uqbel ad neɛli imensi, amek ara neɛli imensi deg yennayer, azekka-nni ṣṣbeḥ, uqbel ad neɛli imensi, tameddit-nni, ṣṣbeḥ-nni, d acu i d-nxeddem? Nfeṭṭer ṣṣbeḥ tinat. Amek i s-qqaren akken, aḍajin, nekkni neqqar-as aḍajin, ur ẓriɣ ara, tiɣrifin. Tiɣrifin, ha, nekkni neqqar-as tiɣrifin. Nxeddem-d tiɣrifin ṣṣbeḥ. Akka, akken ad yefti useggas, ad yeǧǧuǧǧeg, ad Bac ad yefti useggas, bac ad yeǧǧuǧǧeg, taɣrift-nni ara d-nexdem akken, teẓriḍ tdewwer. Tdewwer. Tdewwer, axaṭer ɛla ḥsab n useggas. Akken i idewwer useggas, i tdewwer ddunit, i tdewwer teɣrift-nni. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yerna ma nenna-d taɣrift, ma tegreḍ tamawt, tiɣrifin-nni atan berrjent akk, yesɛa tineqriwin. Tineqqiḍin-nni. Dinna, yal axxam ad yesfugel s sebɛa teɣrifin. Taɣrift-nni mi ara yesfugel akken sebɛa teɣrifin, nezmer ad d-nini sebɛa-nni d yiwen usfugel yuzzel acḥal, yuzzel ad naf, ad nesfugel s islit-nneɣ s sebɛa yan n wussan, ad naf, ad nesfugel lṭufan-nneɣ mi ara d-ilal s sebɛa yan n wussan, nxeddem asbuɛ, ad naf, ad nesfugel ma yella kra i d-nuɣ s sebɛa yan n wussan, ma nuɣ-d tayuga yezgaren, ad tt-nesfugel s sebɛa yan n wussan, ma nuɣ-d tafunast, ad tt-nesfugel s sebɛa yan n wussan. Ay tsemḥeḍ ula d taqcict akka ma ur teḥric ara neɣ ur temɛin ara, qqaren-as ssbeɛ ayyam ad d-tuɣaleḍ. Ssbeɛ-agi, qqaren-as daɣen akkagi taqcict-nneɣ, ma nefka-tt, atan nefka-d awal i yinzan n teqcict, ma yella tewwi-d Rebbi lɛalamin ur teḥric ara, qqaren-as ad d-terr lḥenni f waccaren-is, ad d-tuɣal deg sebɛa ayyam. Sebɛa ayyam, akka. D acu i yeǧǧan nxeddem ssbeɛ-agi? Nenna-d tura ad d-nefk amedya d acu, acuɣer i xeddmen leɛbad sebɛa ayyam-agi. Tamezwara, acuɣer i nettsebbiɛ, nesfuggul sebɛa ayyam, sebɛa ayyam? Axaṭer sebɛa ayyam i yellan deg ddunit, d igad-nni i yettdewwiren kan. D sebɛa ayyam-nni, sebɛa wussan-nni n ddurt, sebɛa wussan-nni, ma yella nesfuggel sebɛa ayyam-nni, ittusemma nesfuggel akk tudert-nneɣ. Ur ntettu ara daɣen sebɛa, qqaren sebɛa lebḥur, sebɛa igenwan, sebɛa leqwaɛi, d ayen i ɣ-yeǧǧan nesfuggel sebɛa ayyam. Ur ntettu ara daɣen bnadem-nni ara yesfugglen akken sebɛa ayyam-nni, yesɛa sebɛa iẓuran. Yesɛa rebɛa lejdud-is, jeddi-s s yemma-s, jida-s s yemma-s, yesɛa jeddi-s s baba-s, yesɛa jida-s s baba-s, ça fait rebɛa, yesɛa sin lwaldin-is, baba-s d yemma-s, lakk d nettan, d wigi i d sebɛa ayyam deg ussan. Ma nenna-d daɣen, ad nruḥ daɣen ar wid ɣer teɣrifin-nni i d-nxeddem akken, nenna-d axaṭer tdewwer am ddunit tɣerrift-nni ara d-nexdem. Ssebɛa-nni ara d-xedmen akken deg uxxam, ittusemma tara yal tinqiḍt, yal tinqiḍt-nni yellan akken deg teɣrift-nni, lukan ad neḥseb ssebɛa-nni, ad naf 365 n wussan, 365 n wussan i yellan deg useggas. Ad k-yeɛfu Rebbi, d awal s wazal-is, tiɣimit yid-k a Ccix Ɛmer, am tamment akken qqaren, Allah ibarek d la bibliothèque deg-k, s teɣzi n leɛmer-ik ncallah. Newweḍ-d ɣer taggara, ayen yeɛnan kan inzan-inek, ay adra tɛerḍeḍ ad ten-tjemɛeḍ, imi d agerruj, Allah ibarek, awer yefnu, d acu-t wawal-ik ɣef wayagi? Nekkini, akka d-nniɣ, a Massa, aql-in swejdeɣ-d, uraɣ akk ayen xedmeɣ d aglaw, uraɣ-t d aglaw, ketbeɣ-t dinna d aglaw, ayen i ttesfucḍeɣ sya u sya d inzan, ketbeɣ-t belli ar medden, ar imezwura-nneɣ i t-id-squcḍeɣ, i t-id-wwiɣ, ketbeɣ-ten, ketbeɣ f yennayer, ketbeɣ f umenzu n tefsut, ketbeɣ f iweǧǧiben, ketbeɣ f uẓenẓu n lemɛaṣra, ketbeɣ f userwet, ketbeɣ akk yal ayen, yal taɣawsa n useggas ketbeɣ fell-as. Ad ak-yeɛfu Rebbi, a Ccix Ɛmer. Akka tettwalim, d agerruj, Ccix Ɛmer, s teɣzi n leɛmer-is, s teɣzi n tudert-ik, ncallah. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-inu, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut, ur tettut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.